Шықма. Концовочка шой вокализм. Или наоборот, өске. Яқ, өске келіп шықмасын. Мотор келіп шықмасын. Атқа. Кері өзінің нотағына түшін. Сәлем достар, қош жылы балалар яңы исемдер аса. Біздің проект өз мақсатына таван тұғыры атлаусылар тұрағында. Мен Салауат Заманов фәзді дәртлі, рухлы мұңлы қыздар егіттер менен таныштыруды давам етем. Елдік біздің менен. Қош жылы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Қош жылы хәрәкәте эштәре менен берлектә үткәрелә. Быел бәйге 4-нче тапкыр оештырыла. Һәм ошо вакыт эчендә проектта Башкортстаныбызның төрле район халыкларынан рухлы, йырлы-моңлы кызлар, малайлар канат какты. Быел иһә интернет селтәрендә үткән хайлап алу турына 20-нән ашу бала гариза ебәрде. Әмма беренче турга нибары 10 катнашучы үтте. Улар барыгы ла үзенә остаз табып финалга әзерләнәчәк. Һезгә хөрмәтле тамашачыларыбыз, азна һайын безне карабарга гына кала. Рухташ, моңдаш булайык. Бүгін мен һезне Иян Сура егете менән таныштыргым килә. Безнең проектта Рәлиф Бикташев 2-нче тапкыр катнаша. Һәм быел да ул остазларны хайран калдырды. Мен Бикташев Рәлиф, мен Иян Сура районынан Абзан авылынан килдем. Миңа 16 яшь. Мен укыйм Абзанда 10-нчы класста. Мен 6-нчы класстан алып гитара уйнайм. Мине агайым әйткәне. Ул дәфтәр битенә 1-2 аккорд ятып бирде лә, шуны ятлап янып киттем. Шуна мен интернетка күрсәтеп, анда яңа йырлар, яңа аккордлар ятлап уйнап киттем. Минем беренче гитарам ул стартламактан, шундай классический гитара булды. Мен аны абзаем алып кайтты. Мен өйрәткән абзаем миңа беренче гитарамны алып кайтты инде. Шуннан 1-2 ел уйнап, миңа 3-нче елга атайым яңа гитара алып бирде. Ул акустический мотор, кытылдыктан гитара булды инде. Һаман да шул гитарала мен уйнайм. Ул гитарала уйнарга мен бик яратам. Ошо гитара өстендә мен йырларым ятылды. Мен гитарала хәбәт торганда йырларга яратам. Чөнки минем тормышымда төрле хәлләр булды, шуга йырлар да шулай. Һәрбер минең йырым ул бер кешегә багышланган инде. Әмма һәрбер йырларның тарихын мин сердә тотарга теләйм. Кош елы балалар конкурсында мен 2-нче ел катнашам. Бу конкурста мен таң катнашырга булдым, чөнки минем бик күп үсешләрем булды. Вокал ягыннан, гитара ягыннан да. Шуңа карай мен үземнең эшләремне күрсәтергә килдем. Сагыл йондыз янында һәр төн һайын күренә ялкын шамдың теленән сәламыңды еткерә фәрештәләр яңышкан. Рәлиф менің командалар уже 2-нче тапкыр эләкте, 2-нче ел катнаша бұл проектта. Былтырдан аны былтыргы проект үткәндән соң да без аннан катнашып, сөйләшеп, алыштырау язышып, үсеше бик һәйбәт күренеп тора. Гитарала былтырдан бeri ул шабидің уйнайм. Вокал ягыннан әзрәк эшләнеп тә, вокал ягыннан үсеше тагыла күренә. Быелга әзгәнә шул вокал ягынды шлифовать дип куяйк дигән була. Үткәрлеген белмәһәң дә хәтер кайтыр яңынан Һине бер сак күрмәһәм дә фәрештәләр яңышкандыр бәлки бер йылда кара күстәр куйгандар тамга явыз уенга тиешинде калырга булды ялла бед бергә тик ел аралап китте һине мәңгегә. Фәрештәләр яңышкандыр бәлки бер йылда кара күстәр куйгандар тамга явыз уенга тиешинде калырга булды ялла бер бергә
Келер алып кетті ине мәңгіге. Аңлауғыса, Рәлиф Бикташев быйыл да ұстаз Ринат Абдуловтың қанаты астында финалға әзірләнәсәк. Ошы урында эфиргә төшереп кеткем килә, Рәлиф үзе йырҙар ижад итә. Был, әлбиттә, һәр остаз өсөн мөһим, сөнки Ҡош юлы балалар проектының төп маҡсаттарының береһе ул ижадҡа һөйөү уятыу. Ринат ағай Абдулов та автор булараҡ бик көслө эш алып бара. Шуға егеттәр гитараларын көйләй ҙә башланы. Рәлиф, сәләм, хәлдәр нисек килеп еттең Уфаға тиктем? Сәләм Ринат абзый, Уфаға килеүтем бик һәйбәт, юллар тап-таҙа, йып-йылы. Улай булғас, артык һүҙһеҙ тиҙерәк башлайыҡ. Финалға һин тағы ла үҙең йыр яҙырға булдың. Әйе, был йырҙың исеме «Тормош ишектәре». Ул йырҙы мин яҙып бөтмәнем. Менә беренсе куплет бар һәм припев бар. Ишеттер әле беҙгә. Китәгеҙ. Ҡош юлы балалар телепроекты быйыл 4-нсе миҙгелен башланы. Мен шул 4-нсе йыл остаз эшен алдым. Нимәгә тигәндә, үҙем дә остарам, үҫәм, балаларҙы ла остарып үҫтергем килә. Ваҡыт бара, тормош оса, болоттар тәҙрәмдә ашығып баса бара. Йылдар үтә, ҡоштар китә, бала саҡтан сығып, оло тормошҡа керәм баҫып. Тормош ишектәре, ябай һайлау түгел, үҙеңдән тора һинең киләсәгең. Һайлауҙа тоғро тыңла йөрәгеңде, әммә һин, дуҫым, ашыҡма, ашыҡма. Ашыҡма. Йырың миңә оҡшаны, идеяһы бик шәп, мотор килеп сығып бара. Әҙ генә бер-ике ерҙәрен дорабатывать итеп, как бриллиантымыҡты дошлифовать, бик шәп килеп сығарны. Башында беренсе, икенсе строчкаларда һин монотонны бер урында вокал менән бараң. Шунда икенсе строчка килеп сыға һинең һүҙҙәреңдеке. Әҙ генә аҫҡа нижний ноталарға төшөр кәрәк. Янында мелодия буйынса, көйөң буйынса, был йырҙың тоналисында тегеләй былай йөрөргә күп урынға можно. Шул ерҙә аҫҡараҡ төшәң, һуңынан һинеке уже припев килеп сыға инде, ҡушымта. Ашыҡма тип һуҙаңдаһың. Шул һуҙған ереңдә күберәк вокализар ҡушып и оҙағыраҡ итеп һуҙырға. Тағы ла һинең шул дикция менән проблемаларың бар. Әҙерәк произношение менән, четкость каждой буквы выговаривать менән эшләр кәрәк. Һинең йырлағаныңда һүҙҙәрең аңлашылмай. Әгәр яңынан итеп ҡарат, һәр бер хәрефен, һәр бер нотаһын прям уйлап, контролировать итеп, четко ғына. Именно контроль. Йыр яңыраҡ яҙылған һәм һүҙҙәрен мин яҙлау өлгөрмәгәнмен. Хәҙер эшләп ҡарайым. Йылдар үтә, ҡоштар китә, бала саҡтан сығып, оло тормошҡа керәм баҫып. Беҙ яҙабыҙ «Тормош ишектәре» тигән йыр. Ул минең өсөнсө йырым буласаҡ башҡорт телендә. Ул йырҙы мин үҙемә бағышланым. Сөнки минең тормошомда хәҙер алараҡ ҡыйыныраҡ ваҡыттар, мин үҙемдең тормошон һайлай алмайым. Был йыр миңә бик ярҙам итер тип уйлайым. Ашығып баса бара. Болоттар тәҙрәмдән, шунда произношение тоже непонятно. Болоттар. Вот все, что я услышал. Һәр хәрефе ишетелһен өсөн яңынан. Ваҡыт бара, тормош оса, болоттар тәҙрәмдән ашығып баса бара. Йылдар үтә, ҡоштар китә,
Осрашу бик кызыклы булды. Репетиция бик уңышлы. Ренат Азай миңа күп минем недочеттарымды әйтеп бирде. Мен яңы ер турында. Шул недочеттар өстендә без адарак эшләп алдык. Тормыш ичектәре ябай айлау түгел. Үзеңдән тора синең киләсәгең. Алда тугры тыңла йөрәгеңде. Бәлки һин дусым ашыкма. Быел мин Ренат Абзайдың команданы икенче тапкыр эләктем. Бөтен икенче ел эш башкарасак инде. Ул бик күңелле устаз, ул күп нәмә белә, уннан күп нәмә өйрәнеп була. Ренат Абзай вокал ягынан бик көчле, гитара ягынан бик көчле. Ул бик игътибарлы устаз, ул кеше буларак та бик ыңгай. Окшаймы шулай? Бик та матур. Беренче тапкыр ашыкма керетка тушаң, икенче тапкыр ашыкма еще өскә минут китәң. Вә яңынан. Ашыкма. Мин уйлайм, финал бик кызу буласак. Чөнки быел бик көчле участниктар һәм һәр бире менән ярышып, йырлар язабыз инде. Уларны тыңлаганда, адарак үземнең күстеремдә уйланып китәм. Еңә алам микән, юк микән? Тән харауда килеп сыга башлай. Ничек булса ла, уңыш мин якта булсын инде. Ашыкма. Ер өстендә әле эш күп, вакыт та әле безнең бар, финалга тиктем, был йырдан монына тиктем бер йыр килеп сыгарабыз. Мин буга ышанам. Мин уйлайм, бу йырды бит урына бар җиткерербез. Шул, рәхмәт, Ренат Абзай. Былтыр Рәлиф безнең бәйгелә үз йыры менән сыгыш яһап, 3нче урын яулагайны. Быелгы мизгел ничек булыры әлегә билдәһез, әмма егетләрнең әзерлеге кызу барганын үзегез күрдегез. Без Рәлиф Бикташевка һәм уның устазы Ренат Абдуловка уңыштар теләп хушлашабыз. Киләсе сыгырылышта ла безне онытылмаслык сәяхәт көтә. Кош юлы балалар, бергәләп канат кагайык, бергә усайык.